I think now I go begin dey believe people wey dey talk say Ebilokon don cage the whole of Nigerians. When people dey talk before, I say it's not possible. Say Ebilokon use juju for Nigerians. E don cage them. And then especially the youths. Say e don put them for container. The youths no fit talk because they know say na the youths, if the youths say, huh, everywhere go daru. But once e fit get the youth, everybody no go fit talk. My people, na see wetin dey happen. Make una watch this video. For those who have been insulting our collective intelligence, who say that petrol is cheaper, that, I mean, that petrol is costlier in other countries and so on and so forth, that Nigerians literally have petrol for free. Shame on them for insulting our intelligence. They tell you how much they sell petrol in Ghana, in Cape Verde, other countries. They don't tell you how much they earn in those countries. Now, I have with me a chart. This chart was prepared in 2018 when our naira was 360 or 350. Now, let me just go through a few countries for you. Benin Republic, monthly salary in dollars is $68. Burkina Faso, in fact, in Nigeria, that time it was $49.72. In Benin Republic here, $68. Burkina Faso, 59. Cape Verde, 132. Chad, $103. The Gambia, 26. Ghana, 48. Guinea-Bissau, 32. Côte d'Ivoire, 155. Liberia, 27. Mali, 48. Mauritania, 83. Sierra Leone, 98. Algeria, 162. Angola, 98. I can keep on going. That tells you, at that time, Nigeria was among the least. For now, it is undisputedly the least paying country in the world. And they tell us that petrol is literally sold for free in Nigeria. They are insulting our intelligence. Let them tell us how much they pay in those countries. Hey, one man. We don get, no be say we never get president before. Abeg, we the wise people, we say the wise ones dem. Say dem no wise again, or dem no fit talk. We the ones wey dey carry grey hair, grey beard, grey everything. The ones wey dey come shout for social media, dey shout for TV station. Where dem dey? Dem no dey, abi dem don blind, dem don deaf, abi dem no fit, dem don dumb, dem no fit talk again. Dem no fit speak. Just few months over 1 year wey this man don dey power. See how the country don turn into. And some people don dey pay, some people no see anything wrong in this. Because they belong to political party or because they are related to the person or because na my person. They no see anything wrong. See Nigeria don go finish. Ordinary Kuwait here too. Last week I dey talk to a friend of mine. 350 naira na im be litre of petrol for Kuwait here. Same country wey get oil as Nigeria get oil. Ah, when people dey talk say this man don use juju, the same juju wey he use for Lagosians, wey be say the real indigenes no get mouth, dem collect Lagos for their hand, they bring other neighboring states, they come be governor, put them for strategic places. The real indigenes no fit talk. Na the same thing e don carry come federal. Don cage the whole Nigerians dem finish. Come hold the youths dem, lock them for inside bottle. Nobody fit talk. See petrol. E come, e skyrise everything before, under in 6 months. E don carry everything up. Nobody fit talk. People no fit demonstrate. Ah! The person wey do the juju do am well. People wey do the juju, dem read. I no believe you when people dey talk. I say, 'cause, yeah, abeg make dem forget. Omo, with this one wey dey happen so, gbàgbé bó ṣe ń ṣẹlẹ̀. My people, make una share the video. Share this video, abeg. Leave your comments. Hey! People dey look. Anyway, share the video, share your opinion. Make we hear from. Don't forget to follow, subscribe, and then like. Thank you.